Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уӕд радон ӕмбырд 2010-2019 азты инвестицион программӕйы ӕххӕст кӕныны фарстаты фӕдыл. Дзырд цыд, республикӕйы цы объекттӕ арӕзт цӕуы ӕмӕ амӕй размӕ ӕмбырды цы хӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон куыд ӕххӕст ӕрцыдысты уыцы фарстытыл. Уӕд капиталон арӕзтады управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Робертӕн бахӕс ӕрцыд горӕты улӕфӕн парчы арӕзтады темтӕ фӕцырддӕр кӕнын ӕмӕ сыл ӕмбӕлон контрол кӕнын. Уый ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта, абоны онг объектыл цы куыст бакодтой, уыимӕ. Объектыл кусӕг арӕзтадон организаци Цхинвалы арӕзтадон компанийы минӕвар куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕ тӕмӕны сты донхӕтӕлтӕ ӕвӕрыны, парчы электротыгъдадӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр куыстытӕ. Объекты арӕзтад хъавынц дыууынӕм сентябрмӕ фӕуын. Арӕзтады министры хӕдивӕг Гуыцмӕзты Илья хицауады сӕрдарӕн фехъусын кодта Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты республикӕйы хицӕн арӕзтадон объектты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Уыдон нымӕцы Цхинвал, Ленингоры поселок ӕмӕ Къуайсайы уынгты арӕзтад, стӕй ма Хъайтарты мемориалон комплекс ӕмӕ Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны куыстыты фӕдыл. Хицауады сӕрдар ӕрсидт подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй афоныл хъусын кӕной сӕвзӕргӕ проблемӕты тыххӕй. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон.